Tangsalo Tripura State Electricity Corporation Limited ni saktharmung bai Buturiani Pherang Barrack ni tangnogo khlaijakha World Environment Day panda. Pandao narawai okra wngwi manjakha Pherang Barrack ni montri Ratan Lal Nath. 5th June World Environment Day sal. Aboni bagwi tangsalo haste gwnangwi World Environment Day salno kitingwi naharjakha dalbidal luajimung. Abo hai kheno tangsalo Tripura State Electricity Corporation Limited ni saktharmung bai Buturiani Pherang Barrack ni tangnogo khlaijakha World Environment Day panda. Pandao narawai okra wngwi manjakha Pherang Barrack ni montri Ratan Lal Nath. Manjakha TSECL ni MD Debashish Sarkar tei TPGL CEO Anil Khanna akosong. এই যে বিশ্ব পরিবেশ দিবস, এবারের থিম, প্রত্যেকবার একটা থিম থাকে। এবারের theme mission life, পরিবেশের জন্য জীবনধারা, অর্থাৎ লাইফস্টাইল চেঞ্জ করতে হবে। এটাই তো নাকি? তো এখানে আমরা প্রতিজ্ঞা করেছি, সংবিধানে বহুত আগে বলা আছে, আমরা সংবিধান নিয়ে সবাই বলি, সংবিধানে এই কথা আছে, গভর্নমেন্ট কেন করছে না, সংবিধানে ওটা আছে, গভর্নমেন্ট কেন করছে না। সংবিধানের 51 capital A G, fundamental duty, তো বলা আছে, "It shall be the duty of every citizen of India to protect and improve the natural environment, including forests, lakes, rivers, and wildlife, and to have compassion for living creatures." পৃথিবীতে যা কিছু প্রকৃতির সৃষ্টি, তার প্রতি মমত্ববোধ থাকতে হবে। আপনি কিচ্ছু সাথে আনেননি। আমার সামনে যে মাইকটা, প্রকৃতি দিয়েছে। আমার যে এই জিনিসটা, প্রকৃতি। আমার যে কলমটা, প্রকৃতি। আমার যে ঘড়িটা, প্রকৃতি। ওই যে ক্যামেরাটা, প্রকৃতি। আমার যে পাঞ্জাবি, যা আছে এখানে, সব প্রকৃতির দেওয়া। আপনি কিচ্ছু করেন, আমি শুধু প্রকৃতিকে নিচ্ছি, তাকে কিচ্ছু দিচ্ছি না। Charity begins at home. মানুষকে বোঝানোর দরকার নেই, আমি নিজে বুঝেছি কিনা। আমরা সবাই যদি নিজে বুঝে ফেলি, তাহলেই চলবে। মানুষকে বোঝানোর দরকার নেই। অনেকে বলবে, "না, মানুষ মানছে না।" আরে, আমি আগে নিজে মানি, আমাকে নিজে মানতে হবে। এখানে আছে যে Bureau Report, Chini Khorang.